Grai chyeju kaba sai. Shawng nnan, ngwipyaw ai, kabu gara ai, chyeju hte hpring ai, kaba nhtoi rai u ga ngu nna, Hkristu a manu mazam hta e yawng hpe shapra mu ai re. Dai ni anhte madat hkam la na ga baw gaw, Hkristu ngu ai baw hte lam shagu hta kaba rawt nga ga, ngu ai ga baw re. Ndai gaw anhte KBC a 150 mying a matu lata da ai ga baw re. Dai loi e, yaw shada lam gaw hpa baw ta ngu shaloi e, dai ni Hkristan ngu ai asak hkrung lam gaw, Yesu Hkristu hte bung pre ai asak hkrung lam maga de anhte rawt jat galu kaba wa na matu re. Rai timung, dai zawn e, asak hkrung lam hpe gawng gap nga ai ten hta e, Satan a gunglau ai lam law law anhte mungkan ntsa hta hkrum chye ai. Dai zawn e na, Satan a gunglau ai hte jahten shun ai gaw, anhte kadau kadap rai na, n hti n htam rai na, galau ai ni n rai na matu hte, lam myit ai ni n rai na matu, anhte sading na lam hpe tsun ai re. Dai loi e, tsawra myit hte tengman ai ga tsun nna, Hkristu ngu ai baw hta anhte tsap nga ai rai yang, asak hkrung lam hpe gawng gap ai rai yang, lam shagu hta e lu kaba wa na re, ngu na anhte hpe tsun da ai mungga rai nga ai. Dai hku na anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni rawt jat galu kaba wa na matu ngu ai hku na ndai ga baw hpe, KBC a 50 mying ga baw ngu na, anhte htan la da hku na chye na lu ga ai hku re. Dai loi e, ndai mungga hte seng nna, mahta e chyum ga gaw, Ehpesu daw kaba 4 daw kaji 13 kaw na 15 rai mi ai re. Lai Ehpesu hpung sha ni a lam hpe anhte mada shaloi e, kasa Pawlu gaw, tara maigan ni manang ga hkrup taw nga ai Ehpesu mare kaw e mungga sa tsun nna, dai kaw na, Karai Kasang a Chyoi Pra Wenyi lam woi hte Ehpesu kaw na masha ni law law hpung masha tai wa ai ngu hku na anhte mu lu ga ai re. Dai loi, ndai hpung a labau hte mada shaloi e, BC 600 ning daram kaw na manang ga mying gumhkawng ai mare re ngu hku na mu mada ai. Dai gaw e, mungkan hta e mauhpa amyu sanit ngu ai, dai na nat hkra nga ai ngu na mung anhte chye lu ai. Dai labau hpe anhte yu ai shaloi e, moi de e, ndai taw lamu kaw e nga ai shanhte Jupiter ngu ai, Grik ni tsun ai nat hkra langai, dai hpang e gaw Zeus ngu na bai mying kaba ai, dai nat hkra dai nga ai ngu na kam ai aten rai nga ai. Kaning mi na ten hta dai nat hkra gaw, oh, sumsing lamu kaw na e, nlung kaba langai mi mungkan de jahkrat dat ai ngu na, shanhte a na mung rau sa hta nga ma ai. Dai nat hkra de jahkrat dat ai nlung, gara kaw hkrat ai i nga jang e, ya hpang e mying gumhkawng hkru wa ai, Ehpesu ngu ai mare dai kaw hkrat ai re. Dai rai jang e, dai ten na, nat sara ni, nat hkinjawng ni, law law wa, ndai hte seng nna, up hkang ai ni hpe mahtai jaw ma ai. Kaning re mahtai jaw i nga jang e, ndai gaw nat garai ni jahkrat dat ai chyeju kumhpa re ai. Aya ndai ntsa gaw mahta na, mare masha ni asak hkrung jang e, dai nat hkra chyeju lu la na re ngu na, hkawn tsun ai lam rai nga. Dai rai jang she, ndai up hkang ai ni gaw kaning re ai nat hkra rai na ta ngu na bai, nat hkinjawng ni hpe san ai shaloi e, ndai gaw, masha law law hpe akyu kaja jaw ai, pawn ba dat ai, galu kaba wa shangun ai ngu ai kumla hpe shapraw ai lam rai ra ai ngu na mahtai jaw ai. Rai shinggyim masha langai gaw, num kaw na, kanu kaw na shangai wa ai, ngut jang e, Gadoi hte hpang hkre chyu ai, kanu a bawng maga kaw na, machyat galu kaba wa ai, dai ndai kumla rai ra ai, ngu na she, ndai chyu law law tu ai num sumla rai ra ai, ngu na tsun ma ai. Dai hku na shanhte num sumla shachyaw na, nawku daw jau ma ai. Dai hpang e Grik ni mungdan ga mungkan hpe dap wa shaloi, Alexander the Great wa hpyen jahpu tai nna gasat ai. Dai lai shi mungdan ga majan dap ai, dai lai mung ndai nat hkra de kru ma ai ngu na, grai nat hkra hpe shagrau ai. Rai timung, lani mi na ten hta e ndai hpyen jahpu wa, Alexander the Great wa, kaga de mungdan maden na matu sa nga ai ten hta e, mana langai gaw ndai nat sumla hpe ahtu kadawng kau nna nat kau ai. Dai lai ndai hpyen jahpu wa hpe du wa ai shi grai pawt ai. Ya shi hpe mungdan ga akyu ja jaw nga ai, ndai nat hkra majaw shi awng dang nga ai mi, ya ndai hpe kadai nat kadawng kau ya ta, ngu na shi gaw pawt na dai wa hpe tam nna, sat na hku na, hkyen nga ten hta e, nat hkinjawng ni gaw hpaw sa na ta, ngu shaloi, hpyen jahpu wa e, ndai gaw, kaja kumla a matu she re, ya na a man hta hta e grau hkyik hkam ai lam, nang ya chyeju lu la ai hpe hkrang shapraw nna, grau grau chyeju lu la wa na matu, hkrang ai hpe shachyaw shangun ai she re, dai majaw ndai hpe grau kaba ai, grau tsaw ai hku na hkrang shapraw ra hpe shadum ai lam she re, ngu na tsun ma ai. Dai majaw, nat hkinjawng ni hte bawm ai na, galu maga e pyi 60, tam ai maga e pyi 47,240 daram re, nat hkra kaba hpe shachyaw ma ai. Lachyum gaw, Ehpesu mare de sa du ai ni yawng hkra, ndai lamu ga man gasat kaw na mada shaloi, gara de na mi mada na ndai nat hkra hpe mu na hku, dai lai ndai nat hkra hpe nawku na hku, dai lai ndai nat hkra na shingkang hku na shanhte raw jat galu kaba wa na hku, ngu ai hku na, hkam la ai hte, ndai nat hkra sumla hpe shachyaw ma ai. Hpang e ndai hpe e, Roma ni bai mungkan hpe hkup ai ten hta e, ndai hpe Diana nat hkra ngu na bai shamying ai. Dai mungkan a mauhpa music ngu gaw langai lawm ai. Ndai mare gaw re. Dai gaw kasa Pawlu gaw mungga sa hkawn ai lai, kasa Pawlu gaw hpa baw tsun sai ngu shaloi, nat hkra ni ngu ai gaw, Karai Kasang hpe hkum lang ai, lamu kasa kaw na nat tai mat wa ai. Satan she re, ya nanhte nawku nga ai sumla mahkra mung shinggyim masha she shachyaw ai re, ndai hta grau ai, yawng hpe hpan da ai Madu, ngai tsun dan na, Yesu Hkristu ngu ai, yawng mayawng hpe dang di ai wa, si du hpe awng dang ai wa, dai ni mungkan ntsa hta akyu jaw ai sha n-ga, prat tup jaw lu wa matu, htani htana a matu hkam jaw nga ai Karai ngu ai nga ai. Ya dai ni na nat hkra ni ngu gaw, nanhte hpe jahkring jahkra, kumhpaw kumhpa, galu kaba wa na matu chyeju jaw ai zawn san timung, nanhte hpe bai zingri ai, nanhte hpe bai prep sha ai, nanhte hpe jang jau jaw na re. Dai majaw dai gaw tengman ai Karai n re ai, tengman ai Karai gaw Yesu Hkristu she re, ngu na sa htu tsun ai shaloi, masha law law wa, Yesu Hkristu hpe hkap la hkap sham ai hkum sha ni tai wa ai. Dai hpang e, kasa Pawlu gaw, kaga de bai shi sasana hkrang hkawm mat wa kaw na shi htawng de du mat wa, htawng rawt mat wa ten hta e, ndai Ehpesu mare na hkum sha ni nkau mi gadau gadap rai wa, kaga, makam masham ni kaw na shang nna, jahpoi asawng ai lam law law hkrum hkra wa ai, ngu jang shanhte hkum sha ni, kaga, numsha ni a man gaw asak hkrung nga ten hta e, ru ai yak ai baw, jang jau ai baw, ru su nga mu nga mai mayu ai baw, chye chyang mayu ai baw, amyu myu hkrum wa shaloi, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham da sai rai timung, kaga ladat hku na, tara maigan ni a ladat hku na asak hkrung ai lam law law galaw wa ma ai. Dai lai shanhte hpe woi awn ai ni san ai lam, nanhte hpa rai na dai hku na asak hkrung nga ta? Yesu Hkristu ngu ai, hpa na madu, asak kaju, dai ni yu nga bau nga n-ga nga ai, Karai hpe nanhte lu da sai ni? Ya htawm hpang prat na, htani htana asak hku nanhte lu da sai ni? Hpa rai na dai zawn na gadau gadap re ta, ngu na tsun ai shaloi, hka ya ra nga gaw, ya masha ni hpe yu yang gaw, Karai Kasang hpe n nawku timung, shanhte asak lai hkrum nga le, Karai Kasang hpe n nawku ai ni mung, hpaji chye nga le, Karai Kasang hpe n nawku ni mung, lu su nga mu nga mai nga le. Dai majaw anhte mung ya myit nga manghkang nga matu hkran na hpaw ra ta? Kasa Pawlu tsun ai shaloi gaw, yawng mayawng hpe dang di ai Karai Kasang re nna, ya anhte akyu hpyi tim n myit wa nga gaw, dai ndai zawn zawn rai na, kasa Pawlu hpe ga san law law hte hpung ni san wa ai. Dai na kasa Pawlu gaw hpa baw hpe tsun na ta, ngu shaloi, ya, ndai chyum ga gaw rawng ai hte maren, Hkristan asak hkrung lam ngu ai gaw, Yesu Hkristu ngu ai tsawra myit, Yesu Hkristu ngu ai tengman lam, rai na re. Dai jang Yesu baw tai na woi awn ai gaw, hkumhkrang tai na, daw shang tai na, asak hkrung lam hpe gaw gap jang, laklai ai chyeju lu la na re. Ya byin nga ai manghkang mahkra mahtai mung dai kaw lu na re. Matut na asak hkrung sa wa lam mahkra hta e, rawt jat ai, galu kaba wa ai, dinghkang wa ai, gan da wa ai, wu wa ai, ja wa ai, ngu ai chyeju nanhte lu la na re. Rai timung, nanhte gaw lung nai rai nga ai, tyoi yawm tyoi hprawng rai nga ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang tawn da ai chyeju nanhte hpe jaw da tim, nanhte gaw dai chyeju mahkrum gaw asak mahkrum ai, dai chyeju mahkrum hpe n hkap la ai. Dai majaw ya dai ni nanhte jam jau nga re ngu na bai htai dat ai chyum ga rai nga mayu ai re. Tsawra ai hpunau ni e, dai ni anhte mungkan ntsa hta asak hkrung ai ten hta mung, anhte kalang ta Yesu hpe hkap la hkap sham dat ai hte rau, Satan man na gunglau ai n hkam lu sai, n hkam ra sai, ngu ai asak hkrung lam n re ai. Ru ai baw, yak ai baw, jam jau ai baw, n hkrum sana ngu ai asak hkrung lam n re ai. Rai timung, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham jang, Yesu Hkristu hta asak hkrung lam hpe gaw gap jang, Yesu Hkristu lam woi ai bawsin ai makawp maga npu gaw anhte asak hkrung jang, ndai manghkang ni mahkra na awng dang lu ai, hkran lu ai, manghkang anhte lu la na re. Dai n rai sai nga jang, dai ni anhte makau grup yin hpe yu ai shaloi e, n kamsham ai ni mung asak hkrung n lu nga ai, n kamsham ai ni mung hpaji chye nga ai, n kamsham ai ni mung lu su nga mung nga ma nga ai, ngu ai gaw anhte asak hkrung lam a mahtai tam ai shaloi e, kaga jasam ni a na asak hkrung lam hku anhte hkawm wa gaw, law law anhte pawt byin chye ai. Dai rai jang, anhte asak hkrung lam gaw Karai Kasang jaw da ai chyeju hte hpring ai asak hkrung lam de n rai wa ai. Karai Kasang gaw Yesu Hkristu hku na jaw ai chyeju gaw, htani htana asak langai hte sha n re ai. Dai htani htana asak ngu ai gaw, hkawng hpang prat na, si ai hpang na lu la na asak dai hpe sha jaw ai n re ai. Mungkan ntsa hta dai ni hkrum na ten hta na, asak hte hpring tsup ai, nhpaw ni a asak ngu ai jaw ai re. Nhpaw ni a asak ngu ai gaw, shani shagu Karai Kasang a chyeju hpe mu mada nna, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, asak hkrung lu ai hpe tsun ai re. Tinang a asak hkrung lam, rawt wa ai, jat wa ai, galu wa ai, kaba wa ai, wum wa ai, ja wa hpe mu mada shangun ai asak hkrung lam hpe lu la ai chyeju, Yesu hpe kamsham ai chyeju lu la ai. Rai timung, tengman ai n kamsham hta anhte tsap ra ai. Yesu Hkristu up hkang ai gaw anhte hkam la ra ai. Yesu Hkristu hte rau shani shagu anhte asak hkrung ra ai. Yesu Hkristu hta anhte ru chyu ra ai. Yesu Hkristu a Chyoi Pra Wenyi hku na jaw ya n-gun atsam gaw anhte asak hkrung ra ai. Yesu baw tai na woi awn ai hkumhkrang hku na anhte asak hkrung lam hpe gaw gap ra ai, ngu hpe, dai ni anhte hpe gaw tsun dan nga ai re. Kasa Pawlu gaw dai hpe e, hpun ga shadawn hte tsun ai hku re. Dai majaw, Ehpesu daw kaba 3, anhte 17 kaw na 19 ga de hti wa shaloi, hpa hpe tsun dan a ta, ngu shaloi, Hkristan asak hkrung lam ngu gaw hpun hte bung ra ai. Hpun wa shaloi, hpun gaw, tum kaw na, tu hpang wa ra ai re. Tum kaw na tu hpang wa shaloi, anhte ntsa lam hkum mada shaloi gaw, ntsa de, kalang ta hkut kru wa na, tu wa kaba wa ai hpe, anhte dai hku sha mu ai. Rai timung, hpun nkau mi grai wum tsawm ai, grai pu pu ai, grai si si ai, alap ni wum nna, manam nga masha ni a matu kasi la mai ai, masha ni a matu akyu kaja jaw ai hpe mu ai, hpun nkau mi, nnan kup wa kaw na si mat ai, nkau mi chana nan ai, nkau mi lami kaba wa hte hkawt hkawt mat ai. Rai timung, wum ja ai hte yawng a matu akyu kaja pru ai hpun gaw, tum kaw na tu wa ai hte nhpang hpang wa ai kaw na, shi a ru gaw ga de hkrat ra ai. Ga de hkrat ai shaloi e, shi a na yi tau myit gaw, htaw, yi tau myit, shi a hka lu ra ai ga de shi sa ra ai. Shi a na ru ni hkram ra ai hte shi hkram ra ai. Dai rai jang e, ga kaw na shi lu ra ai nam hpun, shi lu ra ai dat kaba wa mahkra shi hkrum hkrum lu la shaloi, ntsa de hkrup wa shaloi, shi hte shi lani hte lani jat hkrai jat, jat hkrai jat, jat hkrai jat rai wa ai. Dai n rai sa nga jang, kalang ta hkrup wa hte jan hkret jang e, dai hpun de jam jau sai, marang chyu jang e jam jau sai, lu ru wa jang e jam jau sai, kadawng sai. Dai majaw gaw, npu de atsawm sha ru n hkrawn da ai, npu kaw na shi a asa hpa ya, dat kaba wa n lu ai rai yang gaw, galoi mung jam jau ai asak hkrung lam hku hpun de gaw hkrup ra ai. Dai rai nkau mi chana nan nga ai, nkau mi hkrung hkraw mat ai, nkau mi nnan hkrup wa kaw na nang hkraw mat ai. Dai ni anhte a Hkristan asak hkrung lam mung dai hku re. Yesu Hkristu ngu ai asak hpe jaw ya ai Karai Kasang kaw ru jung da ra ai. Dai Karai Kasang kaw na jaw ya ai n-gun atsam anhte lu la ra ai. Dai Chyoi pra Wenyi mungkan shinggyim masha ni n dan hkam na zawn ni gaw, kaning re ai gaw, ahkyak aten ai ni hkrum tim, anhte npu de ru jung da ai, Chyoi pra Wenyi n-gun atsam anhte lu la na majaw gaw, ndai gaw anhte hpe n shaten lu ai, n shaten lu ai sha n-ga, akyu jaw lu ai. Hpun ngu ai mung, jan shingkang pru wa ai gaw, shi hpun a matu akyu pru ai. Npu de ru n jung da jang, jan pru wa jang, shi gaw jan jau ai. Hkristu a asak hkrung lam mung, Chyoi pra Wenyi a lam woi gaw, n-gun atsam jaw nga gaw, anhte rai sa ni nga jang e, kaning re ai jan zawn kahtet ai shingkang ni anhte hpe kup timung, anhte n tsang ra ai. Hpun gaw marang htum wa shaloi, ru jung da lam n na sa ni nga jang e, jau jau ai zawn, Hkristu a asak hkrung lam mung, manam ga, anhte hpe e, kru kahpwi da ai, n ji n mu byin shangun ai gaw, marang kaba ni anhte kaw htu wa shaloi e, ru n jung da ai hpun gaw, jau jau ai zawn, Chyoi pra Wenyi a lam woi chyeju hta asak n hkrum sa ni nga jang e, jau jau ai. Rai timung, Chyoi pra Wenyi a daru ga lam shingkang hte asak hkrung na rai sa ni jang gaw, dai lam ni mahkra kaw na Karai Kasang a mauhpa, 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 Karai Kasang mai kaja nga ai, Karai Kasang gaw chyeju jaw nga, Karai Kasang ngai hte rau rai nna, nye asak hkrung lam hku na, shi a hpung shinggyim hpe shadan shadawn nga ngu ai gaw, chyeju, chyeju mu nga ai. Hpun mung dai hku re, marang dai ni gaw shi a matu galu kaba wa na lam gaw akyu jaw ai. Dai majaw shi a asak hkrung lam hpun gaw, aten du ai hte maren shi a lak ni wum ja wa ai, ngut jang e apu pu wa ai, asi si wa ai. Dai le shi a asak hkrung lam masha ni yawng yu ai shaloi e, kasi kaja tai ai. Masha ni a matu akyu kaja jaw ai. Ya dai ni Hkristu a asak hkrung lam mung dai hku re. Anhte asak hkrung lam hpe Yesu Hkristu lam woi na anhte hpe woi awn na asak hkrung lam gaw, dai hpun zawn zawn rai na, lak wum ja ai hte, aten du jang e apu pu ai hte, asi si ai hte, masha law law e yu yang e, mau ai gaw, mauhpa asak hkrung lam, masha law law hpe akyu kaja jaw ai asak hkrung lam, anhte lu la na matu she re ngu na, anhte hpe tsun dan na hku re. Kalang mi na hta, jawng hkawng langai mi nga ai. Ni mi na dai shi jawng hkawng hkawng let e, rau bum lagaw kaw e, udi lahkawng mi lu hta wa ai. Shi nta wa na nta du ai hte rau, nta kaw hpung nga u galu, hpu kaw e, shi udi dai hkawng hpe ma hta na bang dat ai. Aten du wa ten hta e, u galu di ai kaw na udi mung kraw wa ai. Dai jawng hkawng wa hta wa ai, udi lahkawng kaw na mung hkai mi kraw wa ai. Kaning ning na ten hta e, u galu gaw hkai mi hpe e, woi hkawm chyai ai re ten hta e, hka nawng kaba langai mi hkau de du wa ai. Dai le hka nawng kaw e, shingna langai mi du ai. Dai le hkai mi gaw kanu hpe san ai, hpa baw rai ta ngu shaloi, kanu gaw tau lamu de mada yu nna tsun ai. Dai lamu de mada shaloi lamu kaw e, singkaw hpang tawn da nna, nbu hpe jawn nga ai, u langai mi hpe mu ai. Dai le hkai mi gaw, dai u zawn ai anhte na asak hkrung lam gara hku mai byin wa ta ngu na san ai shaloi, kanu gaw tsun ai, anhte gaw dai hku mai byin, anhte gaw yu maya she re, yu maya u sha re, ndai ga hkan nga u sha re nna tsun ai. Rai timung dai, nang kaw na hta wa udi lahkawng kaw na kraw ai langai gaw, shi gaw, asak hkrung lam hta dai zawn bai byin lu ai, gara hku byin lu na hkum ngu hpe shi myit ai, ngut jang shi a asak hkrung lam shi a na hkumhkrang ni hpe shi myit ai, galoi mung yu nga. Dai le shi na ni kaga ni hte shai wa mu ai hte rau, shi gaw shai wa nga ai, shi gaw n bung ai ngu hpe galoi mung shi myit dum nna, dai n bung ai shai ai gaw, shi a matu hpa baw atsam, kata gaw shi lu da ai, kata gaw hpa baw lu ai ngu hpe shi myit yu ai. Dai hte maren shi a na, hkumhkrang lasawng lasa ni shai wa ai, kung wa ten hta shi dai hpe hkum hkawn shaman ai, ngut jang singkaw ni hpe pyen shaman ai, dai le tau, nang kaw na hta wa, udi kaw na kraw ai langai wa ai hta nga jang gaw, anhte gaw yu maya she re gaw, hpa di na jang jau hkam na, dai hku na myit yu ra na ai, dai hku shaman na na ai, dai hku na singkaw ni hpe pyen shaman na na ai, amu sha nga, pyaw sha nga, nang gaw kaga, hkum hkai manang ni mung dai hku sha nga mi, dai hku lu nga mi, dai hku nga hpa ra a ta? Na wa magang, na wa magang, dai htaw ntsa na u, ngu ai hpe, galoi mung myit shingran na nga ai wa na, u hkai dai gaw, grau grau kung wa, ya shi bun ni hkum wa ten hta, htaw shi manang wa mung, rau, bun ni hkum wa ten hkra gaw, n gun n rawng ai, lasawng lasa ni n rawng ai, n ndai wa gaw n rawng na, gun hkawn jang grau lu, gun hkawn pyen jang grau lu pyen nna, hpang jahtum e gaw shi htaw ntsa de e, pyen lu mat wa na, singkaw hpyan ai na e, manang ni hpe pyen dan ai. Dai gaw, ndai Eagle ngu ai kalang a udi kaw na rai nga ai. Ya dai ni anhte Hkristan a asak hkrung lam mung dai hku re. Anhte ni mungkan ntsa hta e, pra lu ai shinggyim masha law law re. Anhte gaw yu maya shinggyim masha ngu hku na sha myit nga dingsa, galoi mung anhte asak hkrung lam n nak shai ai, n nak lai ai, n shai ai. Tim Karai Kasang gaw anhte hpe nak lai ai, shai ai hku na, shi a kashu kasha hku na anhte hpe asak hkrung shangun ai re. Mungkan a shingla tara hku pra ai shinggyim masha a kashu kasha, ngu ai hku sha chye na nga dingsa, dai hku sha myit nga dingsa, dai hku sha asak hkrung lam hpe gaw gap nga dingsa, galoi mung n nak lai ai. Tim Karai Kasang a kashu kasha ngu ai, chyoi pra wenyi a hpung shingkang hpung magam hta hkrum ai ngu ai, chyeju hpe mu mada na, dai chyeju hpe hti yu na, shakawn let, hkungdaw let, asak hkrung lam hpe gaw gap jang, anhte a hkumhkrang masoi lasa, masum sa ni mahkra, wenyi hte seng ai n-gun atsam ni hpring wa ai. Dai le anhte galoi mung kaga ni hta shai ai asak hkrung lam hpe lu la wa ai. Kaga ni hkrap ai ten hta anhte gaw yawn hpa hkrum timung, dai yawn hpa kaw htum ai n re sha, dai yawn hpa kaw na Karai Kasang a chyeju lakawn la ai hpe grau grau mu mada na makam masham hpe gaw gap la lu ai. Ru wa yak wa manghkang mahkra hpe mung, kaga ni gaw dai manghkang a mayam tai mat ai. Rai timung, Hkristan asak hkrung lam gaw dai manghkang a npu kaw e taw ai wa n re sha, dai manghkang a ntsa kaw e gaw gap la nna, asak hkrung lam grau grau rawt jat wa n ga de, asak hkrung lu ai. Ya dai ni, dai wa bu ni gaw, ru wa ten hta rai sa ing nga jang gaw, nbung kaba bum wa, marang kaba htu wa sa ing nga jang, shanhte kalang lang, kaga ni gaw, hpun pawt, wanghpang pawt machyu ai, htingnu hkan e machyu ai, rai timung, dai wa u ni gaw, shi marang hpe e tawt ai mayu tim shi myit sha re, nbung hpe tawt ai mayu tim shi myit sha re, nbung a ntsa kaw nga mayu tim shi myit sha re. Dai ram hkra atsam rawng ai. Rau ntsa kaw e, nbung ntsa kaw nga na, nbung laru hkoi mat ai hpang e bai yu wa na mung shi myit sha re. Ya dai ni anhte Hkristan a asak hkrung lam mung dai hku re. Anhte hpe Karai Kasang jaw da ai chyeju atsam gaw grai kaba re. Laru mi wa tim, marang kaba mi htu tim, kaning re ru yak manghkang mi pru tim, mahkra hpe hpan da ai Karai Kasang hte rau hkrung nga ai asak hkrung lam re. Yawng mayawng hpe dang di ai Karai Kasang hte rau shi a hpung shingkang hta e asak hkrung nga ai rai majaw gaw, mungkan a ru ai yak ai, marang ni laru ni anhte hpe n kadawt lu ai, n galau lu ai, anhte hpe hkrat sum lam n jaw lu ai, dai kaw anhte gaw am dang ai asak hkrung lam hpe lu gaw gap mat wa ai, ngu hpe tsun dan nga hku re. Nga dai wa u ni gaw, myi mung grai sa nga ai, taw manam da sa ai kaw pyen nga tim, kaw ga gaw e hkawm nga ai, yu kaji ni hpe mu lu ai, ngut jang e panglai gaw hkawm nga ai nga kaji ni hpe mu lu ai, shi sha mu sa yang htim yu wa na lu sha ai, ngut jang jam hpe mung shi ating jam de na e shi mada lu ai. Shi a myi gade rau sa ai ngu hpe, dai ni, hkungdang hpaji ni hpyi hkaja nga ma ai. Hkristan asak hkrung lam ngu mung dai hku re, kaga ni n mu mada ai, n chye mu ai gaw, shanhte gaw yu lu na, mu lu na atsam n nga ai gaw, chyoi pra wenyi a myi, chyoi pra wenyi a jaw ya myi atsam anhte gaw nga ai re. Mu ai lam mahkra, hkum tup ai mahkra gaw, Karai Kasang a myi chyut hte anhte gaw chye yu ai. Karai Kasang a myi chyut hku na yu nna, mai kaja lam hte tsawm htap ai lam hta anhte gaw gaw gap wa chye ai. Ya tsawra ai, nu wa ni, dai ni anhte a asak hkrung lam hpe gaw gap sa wa sai mung, Madu Yesu Hkristu hpe chye hte sha gaw n ngut dai. Nawku jawng man man ai sa sai ngu ai hte sha gaw n ngut dai. Alu man man bang sai ngu ai hte sha gaw n ngut dai. Akyu man man hpyi sai ngu ai hte sha gaw n ngut dai. Aten shagu hta e Yesu Hkristu hte rau anhte asak hkrung nga kun? Yesu Hkristu a up hkang ai lam npu gaw anhte gaw asak hkrung lam hpe gaw gap nga kun, ap da nga kun? Chyoi pra wenyi a lam woi gaw anhte gaw asak hkrung lam hpe hkrung nga kun? Lam a wa dai hku hkrung ai rai sa ni ga jang gaw, kaga yu mi a shinggyim masha ni hte n bung ai laklai chyeju atsam hta anhte gaw lam shagu hta galu kaba raw jat wa na re, ngu na Karai Kasang a mungga hpe ndai ram mi, ginra shangai nngai re law, yawng a ntsa, Yesu Hkristu kaw na ngwipyaw ai simsa ai chyeju tutnawng hkap nga lu nga u ga.